Deniz kıyısında bir martıyla konuşurken görüyormuş dostlarım beni sürekli. Bir kaptanım çünkü kağıt gemilerden emekli. Gülemedim ki hiç hasta yatağımın başucunda. Haberi bu yüzden yoktur annemin sol yanağındaki gamzeden. Komodinin üstündeki ilaçların sayısı arttıkça kutulardan yaptığım gökdelenlerin uzamasına seviniyordum. Ve bilmezdim annemin yaşantısındaki renklerin yalnızca raflara dizili kavanozların içindeki reçeller olduğunu. Bilerek mi yanına almadın giderken başının yastıkta bıraktığı çukuru? Güveniyordum oysa ben sevgimize, vapur iskelesi ya da tren istasyonundaki saatin doğruluğu kadar. Beni senin gibi bir de annem terk etmişti. Ki göbeğimde durur onun yokluğundan bana kalan çukur. Sıralanmış saksılar vardı limana bakan penceremizin önünde ve çiçekler arkasında ekmek kırıntıları serpen martı yüzlü bir anne. Terasta toplanan kadınlar limandaki beyaz geminin ışıkları yanınca dedikodusunu yapmayı unuturlardı. Tam o saatte sokakta geçen yazlık sinemadaki biletçi kızım. Annesinin dizlerinin dibinden hiç ayrılmayan uslu bir çocuk gibidir limandaki deniz. Ama sokağa çıkıp dalga olmak geçer yüreğinde. Hiçbir bardakta dudak payı bırakmadınız bana. Bir kaşık sesini bile çok gördünüz. Şekersiz içerek çaylarınızı. İki çocuk rahatlıkla oturduğumuz kapının eşiğine kendi başıma zor sığıyorum bugün. Büyüdükçe insan yalnız mı kalıyor ne? Kabuğunu koparmadan ne bir elmayı soyabildim ne de iyileştirebildim bir yaramı. Ama karşıma çıkınca kızmadım hiç elma kurduna çünkü bendim bıçağı saplayan onun yurduna. Büyüklerle ben yapamıyorum, çocuklar da almıyor beni oyunlarına. Devlet dairesinde yangından kurtarılmayacak sıkışmış bir çekmece gibiyim, açılamıyorum sana. Kardeşiyle sokaklarda hep bir örnek giydirilen sen nasıl sevmezsin eşitliği? Yürürken düşen çoraplarını aynı hizaya getirmek için annen değil miydi önünde diz çöken? Yol kenarındaki yağmur mazgallarını kumbara sanıp harçlığımı atardım. Bu yüzden en çok denizden alacaklar.